Laodicea kong hi ka van i ruahṭi dingmi cu si. Laodicea, Laodicea cu vawlei ah rumnak an ngei, vawlei ah thiamnak an ngei, an rumnak le an thiamnak kha an i bochan, vawlei an rum, nan thlarau lei ah misifak taktak an si. Israel miphun pawl khi an ral ngan bik hi harnak a si bal lo. Biakam hlun khi va rel hmanh u law zeitik caan ah dah Israel miphun pawl nih Pathian hi hnulei an chit bik ti si ahcun Pathian an herh ti lo. Thluachuahnak vialte an ngeih mah kha Pathian philhter hna i thluachuahnak cung tu ah khan an i lawm deuh le thluachuah petu hi an philh deuh. Laodicea zong hi cucu an si ve. Ka hmuh ngaimi cu Malaysia a rak um i Pathian a duh ngaimi khi US an phak hnu in cun Pathian an duhnak hi a let nga bakin a zor. Zeiruangah US ah cun kan duhnak kan herhmi kan hmai tiah um dih cang. Chawleva tiah le kan ngei cang. Hmailei kong tiah le lungretheih ding um lo, inn le lo ṭha kan ngei, motor an ngei. Eidin zeihmanh lungretheih ding a um lo tikah khan cun Pathian hi philh hi a rak fawi te. Cucaah cun Pathian nih hin zeidah a tuah tawn? Paul zong kha hling a pek bantukin kannih cio zong hi zeizong vialte kan nunnak tlam a tling dih lomi hi a ṭha. Tlamtling dih sehlaw Pathian kha kan herh hnga lo i a tlamtling dih lo ruangah khan kan chambaunak cungah tlamtlingtertu Pathian a kan fuhtertu cu si. Laodicea zong cu ṭhiamṭhiam an si i le cucu Laodicea chungin pathum kan van zoh ṭi tuah hna lai. Tunai Biathlam a ngan pathum relnak 14 in 22 tiang kha Le cu pathum tein cun kan nah nun cio kha kan i tah tuah hna lai. Pakhatnak, Laodicea Khrihfa pawl, zumtu pawl an zawtnak zeidah a si? Cucun a pahnihnak ah cu zawtnak ding an zawtnak damnak ding caah zei si dah Jesuh Khrih nih a pek hna i cu damnak si a dingmi paohpaoh zei bantuk thluachuahnak dah an co an co lai timi hi cu pathum te cu kan van i ruat ṭi hna lai. Doctor sin kan kal, kan zawtnak a um. Sihmanhsehlaw kan doctor nih na zawtnak kan hmu kho lo tiah a kan ti. Kan dam lo ti kan theih si ahcun kan zawtnak theih hau, kan zawtnak kan theih hnu lawngah damnak si. Thlarau lei kan zaw, US zong kan zaw, Malaysia zong nan zaw. Cucu i cohlan ding a si ko. Tahfung tampi lakah hitin van tah, tahfung van in pe hna ning law, member zakhat ah 50 zarh fatin ten ai pumi Khrihfabu hi kan tlawm te cu. Tahchunhnak ah member 300 a simi zarh fatin te 150 bak piak in a phan pengmi Khrihfabu hi kan tlawm bak. Malaysia le bang cu peng le tlang in fellowship dirh a si. Mah peng le tlang fellowship nan dirhmi a thong thong a za za nan si. Sihmanhsehlaw Sunday ai pummi cu 200 300 te lawng bak hi nan si ko rua tiah ka ruah. Cucaah cun kan zaw timi cu a fiang. Le kan zawtnak taktak a hrik kha zeidah a si timi hi kan van zoh ṭi hna lai. Cun kan damnak hi teh zeidah a si lai i cu damnak si a dingmi hna nih zei bantuk thluachuahnak dah kan co lai timi hi van i ruah ṭi tuah hna usih. Relnak 14 in 17. Laodicea an zawtnak kan van rel ṭi tuah hna lai. Bible ai kengmi nih kan Bible kha van kau ṭi hna usih law kengmi lomi nih kan PowerPoint i ka van langhtermi te hi kan van rel ṭi tuah hna lai. Van rel ṭi tuah hna usih. One, two, three, go. Laodicea. Ni kha ka hngalh ko, a kih zong na kik lo, a lum zong na lum lo, a kik zong kik lawlaw, a lum zong lum lawlaw law ka duh. A lum menmen a si i a lum zong na lum lawlaw lo i a kik zong na kih lawlaw fawn lo caah ka kaa chungin kan chak lai. Ka rum ko, kaa za ko, zeihmanh ka bau lo na ti. Asinain zeitluk sifah le zaangfah awk tlak dah na si kha nai hngal lo. Na si a fak, puan ei awk hmanh na ngei lo i na mit a caw. Jesuh Khrih nih zeidah a ti? Relnak 15 ah Laodicea Khrihfabu hna nan tuahmi ka hngalh ko ee ti. Bawipa Pathian nih hin kan tuahmi vialte amah ca i kan tuahmi lawng si loin sualnak kan tuahmi vialte a hngalh dih. Cucu kan theih dih cang. Na khakhat thuk deuh in van zoh ṭi tuah hna usih. Zangfahnak tein kan hnulei van ka zul ta hmanh u. Bawipa nih kan tuahmi lawng si loin zei ruang ah dah kan tuah ti zong a hngal. Cute cu van van thlir deuh ka duh. Zeidah kan tuah timi nakin a biapi deuhmi cu zei a si? Zei ruangah dah kan tuah? Khrihfabu kan i pek tik ti si ahcun thil ṭha kan tuahmi paohpaoh Bawipa nih a cohlang lai lo. A donghnak a phi a ṭhat paoh ah khan a donghnak a phi a ṭha ko cu ti paoh in khan duhning paoh in thil tuah a ngah lo. Tahchunhnak, Khrihfabu pakhat cu cheuhra cheukhat aho nih dah a pek, ho dah tam bik pek, ho dah tlawm bik pek timi kha a dongh kum dongh lei ah min tar si. Na cu kum dongh lei min an tar i cheuhra cheukhat tam bik a petu cu kum pawng a rak zuarmi si ai. Cheuhra cheukhat cu tampi a pe ko na belte in tangka a rak hmuh ning kha Bawipa duhning a si lo caah kha chaw le va cu Khrihfabu caah cun a ṭhahnem sihmanhsehlaw van tiang a phanmi pekchanhnak a si lo. Zei ruang ah dah kan tuah timi kha a biapi taktak. Thangṭhatnak hla kan sa. A tuimi he na um fatin te na tui, a tui lomi he na um fatin te na tui lo si ahcun nang cu thli nih chemnak lei paoh a kalmi midang nih an tuah ve caah na tuah caah hin kha thangṭhatnak kha Bawipa nih a cohlang lai lo. Thawngṭha chim zong thawngṭha kan chim tikah lar duh menmen sinak ngeih duh menmen i kan tuah sual a si ahcun Bawipa nih a cohlang lai lo. Cucaah cun zei thil kan tuah poah Khrihfabu kan i pek hlanah thawhlawm kan pek hlanah thawngṭha kan chim hlanah thangṭhatnak hla kan sak hlanah zei ruangah dah mah hi ka tuah timi hi kan ruah cikcek a hau. Zei ruangah Pathian nih na tuahmi lawng si loin na tuahnak a ruang zong kha an theih. Voikhat cu praise and worship training ka tuahnak ah kan naunu pakhat hi skirt tawite bakin worship kha a hruai i ah ka nau na thil hi vai thleng law ṭha ko lai tiah ka ti le a ka lehmi cu ah si sa lo ya Pathian nih cun ka thinlung lawng pei zoh ko cu ka ti cu. A fiang komi cu thil hruk ei a sexy deuh, thil hruk ei ningcang lo deuh in pulpit kaimi cu zei ruang dah an tuah? Mi nih kan pumrua hi zoh hna seh ti mah min ṭhatnak, mah dawhnak i cawisan duhnak in worship hruai cu Bawipa nih a cohlan lomi worship a si. Sianginn kan kai lio ah hin sianginn bell khi a awn tawn cu mu. Sianginn kai kai tikah kannih cu US ah cun class pasarih kan ngei. Zingka ah class pakhatnak kan thawk. A donghnak bik khi class pasarihnak si cucun inn ṭin si. Le mah kha class dih fatin te khi school bell te khi awn ko cu ṭing tiah ṭing tiah awn i A awnmi bel thawng cu a awnmi thawng cu ai khat. Sihmanhsehlaw sianginn ai thawk lai timi school bell cu ka hna ah hin a chet tuk ngeih a nuamh lo ning cu. Nain a donghnak bik class 7, 7 period class i school bell a van ring i inn ṭin a cu cang timi a thawng cu ai khat. Sound cu ai khat ko sihmanhsehlaw 7 period hi ka theihmi cu ai dawh khawh ning cu. Chim duhmi cu music kan tummi vialte hi Bawipa caah ngaih nuam a si hlei lo. Thawngṭha kan chimmi vialte hi Bawipa nih hin a cohlang dihmi an si lo. Zei ruang ah dah kan tuah timi kha a biapi taktakmi cu si. Tahchunhnak, Mah Khrihfabu lawng nih crusade tuah va kal. Midang Khrihfabu nih tuah le kal duh lo. Chairman si ruangah pumh tawnten phanh tlaipi ṭin. Chairman si ti loin Christmas lawngah i pum. Kha vialte kha Jesuh Khrih nih Laodicea a timi hna cu nan tuahmi kan hngalh i a ruang cu kan hngalh. Le nan tuahmi cu zeidah a si? Thil cu nan tuah ko sihmanhsehlaw nan kik lo, a lum zong nan lum lo. Nan kik lo caah nan lum lo caah kan chak hna lai a fah ning cu. Le mah hi kan i theih palh rua tiah ka ruahmi cu mu mah tin ka van langhter tuah lai. Pathian lum ti duhmi cu tahchunhnak ah Pathian he naihniam ngai in um khi lum tiah kan ruah. Cun kik ti duhmi cu Pathian kha hlat khawh chung hlat in va hlat law ko. Phundang chim si ahcun Pathian hi na dawt ding si ahcun dawt law na dawt lo ding si le huat law ti khi kan leh ning khi a si i le cucu keimah nih cun a hmaan deuh rua lo tiah ka ruah. Tahchunhnak lum ah lum law ti duhmi cu i pum peng silole kik ah kik law voikhat hmanh pum ti hlah Christmas hrawnghrang vai pum kha a laifang um hri a si i nai pum ahcun i pum law law le a laifang hrawnghrang na si ding si ahcun pum lo law law in um timi kha kan leh ning a si le cucu a hmaan deuh lo tiah ka ruah. Zei ruangah khoika Bible cacang dang hmanh ah hin Pathian nih rak ka hlat tiah a tinak um lo. Bible nih a kan timi cu Peter kuat hnih chungah kan timi Timothy kuat hnih chungah kan timi cu Pathian cu zeitluk in dah a lungsau tuni tiang mi vialte hna nih an sualnak i ngaichih hna seh tiah a kan hngaktu le a duhtu Pathian si te. Pathian nih amah he hlat ding kha a duh bal lo. Cucaah cun kik ah kik lum ah lum ti duhmi hi na neih ahcun neih lawlaw, na neih lo ding si ahcun hlat lawlaw timi khi a si lo ti hi van chim ka duh e. A si ahcun kik ah kik lum ah lum cu zeidah a si kan van zoh ṭi tuah hna lai mu. Ka PowerPoint te kha van ka piah piak law. Okay, next zaangfahnak ten. Kik ah kik lum ah lum kan timi hi zeidah a rak si ti si ahcun geography Laodicea hi hi lio chan ah khoika dah a rak um timi nih hin a rak ngeih ngaingai. Bible fimthiam pawl nih a hnulei context, a background a van kan chimh tikah zeidah a si ti si ahcun Laodicea i a cunglei ah north lei ah hin khuadang um i a min ah Hierapolis ti si. Le cu Hierapolis in khan Laodicea tiang hi ti a luangmi a um. Tiva a luangmi ummi cu tiva cu volcano eruption lava sinin a rak rami si i le cu ti cu zeidah a rak si ti si ahcun a lummi ti a rak si. Le cu a lummi ti cu zeicahdah an rak hman ti si ahcun khuh damternak caah phundang chim si ahcun si caah an rak hman. Laodicea hi mah lio chan ah zei bantuk khua dah rak si? Number one, a rum bakmi khua an rak si. Number two, mit damternak si chuahnak khua rak si. Number three, chaw le va lawng si loin thil hruk eih tiang a chuah khotu khua a rak si i min lar bak, mi ngei bak, mifim bak mi an rak si. Le cu Hierapolis in a rak luangmi ti cu a lummi a si tikah kha a lummi kha zeicahdah an hman tawn? Damnak si caah an rak hman tawn. Sihmanhsehlaw cu a sami ti cu zeimawzet cu caan sau tuk a rau tawn i kha tiva a rak luangmi kha mengruk meng sarih hrawng a hlat tikah caan zeimawzet a rauh tawn tikah cun a sa ti lo i a lai hrawng kik le kik fawn lo lum men men hrawng a si tikah cun si caah a ṭhahnem ti lo le din awk a ṭha lo i an chak tawn. Cucun ni nichuah lei ah zei khua dah rak um ti si ahcun Colossae atu Colossae tiah cakuat kan rel tawnmi khi cu khua cu rak um i le cu Colossae sinin tiva a rak luang ve mi cu tikik tidai a rak luang le cu tikik tidai cu a lum tuk caan ah Tikik tidai nan van din tikah cun nanmah ti tihal riamternak ca i rak dinmi a si i Na a caan caan ahcun cu tiva cu a kikmi le a daimi si loin a lummi ah ai chang tawn le a lummi ti nilin lakah van din cu kan ti hal a riam ti lo caah chakmi a si. Okay. Siahcun kha a background na van theih siahcun zei ruangah dah Jesuh Khrih nih kik ah kik lum ah lum tiah a van ti nak kha kan van theih lai. Number one, lum ah lum ti duhmi cu damnak si. Hierapolis in a rami cu damnak caah an rak hman a lummi ti. A kikmi cu a rocarmi tihal riamtertu ding ca khan rak hmanmi a si i cucaah cun zeidah zei ruangah dah a lum tawn ti si ahcun Hierapolis le Laodicea Colossae le Laodicea hi ai hlat tuk tawn caah ai hlat tuk i caan rau tuk in ti a rak luang tikah cun a kikmi um ti lo a lummi a pek a sami si ti lo a lummi a laifang pek si tikah cun ṭhahnemnak a ngei lo. Ka va nolh rih lai kik ah kik ṭung lo lum ah lum ṭung lo ti duhmi cu ṭhahnemnak a ngei lomi khi chim duhmi cu si. A kikmi cu a rocarmi tihal riamtertu dingah ṭhahnem santlai. A lummi cu a zawmi damnak caah ṭhahnem santlai. Sihmanhsehlaw a lai lum menmen damnak caah santlai ti lo. Kik zong kik lo, lum menmen cu tihal riamternak ah santlai ti lo. A fak bikmi cu zumtu si ṭung i zumhnak lei ah zeizong kar hlan lo, santlai lo hi cu a fak ko taktak. Ka kawipa hi nupi a ṭhit ka te hin tliknak tlik tliknak exercise tuahnak hin ai cawk i ya kawi mah cu tliknak cu nai cawk tiah kan ti le ah ka darling ca hin dawh dawh peng hau ka darling nih hin pa dang a ngiat sual lai dawh peng hau ti i tliknak exercise nak cu ai cawk i thlali hnu ah kan van i ton ṭhan tik cu pawng hlei nga bak kai cu ya kawi zin si tliknak le na cawk pawng hlei nga le na kai tiah kan ti i ka hmang lo cu te ti Voikhat movie bantukin ka hmuhmi cu khuachia zatla an zoh khi ka rak huam pah ve le pakhat pa bak nih hin khuachia hi Jesuh min bakin a ṭhawl i khuachia bak nih a nehsawh cu nangmah ṭhawl tham hna cu zeihmanh ka rel lo ti. Oh, khuachia nih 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 dingmi zumhnak a ngeimi Pathian a zum ko na balten Pathian pennak caah zeihmanh thazaang zong a chuah ve lomi Satan bitnak ding caah Satan pennak bittertu dingah Satan zong raldo ai tim ve lomi van cu a kai ko lai na belte in Pathian min ṭhatnak caah zei ngaingai ṭhahnem santlai lo Mirang holh in cun useless zei he dah ai lo a puak kho lomi meithal cu zeidah santlai Engine aa rawkmi motor-ka ngeih cu a kal kho ti lo, zeidah santlai? Battery a thi cangmi phone cu tlaih awk a ṭha lo, hman awk a ṭha lo, zeidah san a tlai? Sinak ngeih ve ṭung i hmual ngei lo hi kik ah kik lo, lum ah lum lo ti duhmi cu si. Phundang chim si ahcun zeiruang dah na kik ah na kik lo, na lum ah na lum lo ti si ahcun a hrampi he nai hlat tuk. Laodicea cu Hierapolis he mengruk meng sarih hrawng ai hlat. Colossae he mengriat mengkua ai hlat tikah cun ai hlat tuk tikah a caan caan ah a sa lomi a kik lomi ti a phan bantukin kik ah kik lo lum ah lum lo kan ti duhmi hi zeidah a si ti si ahcun a hram Jesuh Khrih he i pehtlaih ko na belte in hawikomhnak ngeih lo. Sunday ah khan Pathian cu thangṭhat ko na belte in nifatin tein thangṭhatnak um ti lo kha kik ah kik ṭung lo, lum ah lum ṭung lo, Jesuh Khrih a ka in chak ding, ka in chak ti duhmi zong kha kan van zoh ṭi ṭhan hna lai. Nan kik ah kik lo, lum ah lum lo cu mi zeidah an rak si ti si ahcun number one zaangfahnak tein kan hnulei ka zut ta hmanh u law kik ah kik lo, lum ah lum lo cu mithathu pawl hi an si. Zeitindah kik ah kik lo lum ah lum lo na theih lai? Na thathut si ahcun kik ah kik lo lum ah lum lo. Taksa lei thathut ka chim duhmi si lo, thlarau lei thathut kha ka chim duhmi cu si. Lungthawh fawite pehzulh ngeih lo. Kum thar fatin te tukum cu Bible ka chuah lai ti i Genesis ah Mark. Mithathu cu zaangfahnak tein kan hnulei van ka zul ta hmanh u. Mithathu an uar bikmi ni cu thaizing a si. Mithathu nih cun thaizing an uar khawh ning cu zeiruangah thaizing ah dawh thla an cam te lai cu. Thaizing ah an i chiah i thaizing a phan le hmaizarh an ti. Kha hna pawl kha mi zeidah an si? Kik ah kik lo, lum ah lum lo, ṭhahnem lomi zumtu. Khrih nih a ka in chak dingmi zumtu cun a si. Atu zong hi nan ṭin lai. Nan ṭin cio lai i nan hei ruah dingmi cu hlawnhlawn maw hlasak thiam deuh biaku hei ti hrawnghrang. Ah, velo live nak eh, Facebook nakin pe atak ah pe an i dawh deuh hi ti hrawnghrang kha zeihmanh an ṭhahnem lai lo. Cunak in cun tuzan ah van i ruat law tiah ka duhmi cu atu thawngṭha chim hi na ṭin bakin na ihnak khaan ah pehzulh tuah law nangmah Hello. Hello. Okay, Satan hi caan ṭha kan pe lai lo. Satan in thawngṭha biatak chim ah hin phunphun in hruah kan timh i nang zong hi na ṭim bakin kik ah kik lo lum ah lum lo ka si sual ve maw timi kha tuzan cu rak ruat hrimhrim. Phone zong dak hlah, PUBG zong i kah hlah, zeihmanh tuah hlah, na ṭin bakin makhan na pehzulh ding kha ka duh ngaingai mi cu a si. Pahnihnak, kik ah kik lo, lum ah lum lomi cu mi zeidah an si ti si ahcun hell ram le vanram a um taktak ti an philh tawnmi hi kik ah kik lo, lum ah lum lomi an si. Laimi hi i zoh hmanh usih law hell ram le vanram hi a um taktak ko ti cu kan hngalh ko na belte in kan philh caan hi a tampi rua tiah ka ruah. Zeiruangah ti si ahcun hell a tla ko dingmi a hrin ṭhan lomi kan u le kan nau le hna tampi an um ko na belte in thawngṭha chim zong kan kan i biatak ti lo, pumh sawm zong kan i biatak ti lo. Kan thluak nih cun a hngalh nain kan philh ṭheo tawn i kan nunning hi a hmun lomi thil kan dawi ning le a hmunmi thil a pahnihnak kan chiah tikah hell le vanram hi um taktak ko na belte kan philh tawn i kha kan philh ruangah khan a biapi lomi thil ah kan buai i a biapi mi a simi kan hrampi a simi he kan i hlat ṭheo tawn. Okay, sorry si. Pathumnak. Kik ah kik ṭung lo, lum ah lum ṭung lo mi cu mi zeidah an si? Zumhnak lei ah puitling taktak hi an duh lo, a uar lawng in an uar. Kan huzar hmasa hin Ahlon nih hin TGM biaruahnak ah a chimmi pakhat ka lung ah tap ngaimi cu kei hi Pathian hlasak ka rak i thok ning cu ka hrin ṭhan hlan ah a ti ko rua ka ti i ka hrin ṭhan hlan ah kan u le deuh Pathian hlasami pawl kha ka uar tuk hna le Pathian hlasak kha amah thangṭhat duh ruang si loin a Pathian hlasak kha a uar tun ka uar te. Kannih cio zong hi pianthar hrin ṭhan nun hi a uar tu in kan uar i a ṭha ko, ai dawh ko, kan tuah ding a si ko ti hi kan duh ko na belte in a uar lawng kan uar tikah a chunglei taktak ah hin kan pil rua lo ti hi ka, ka ruahmi cu a si. Voikhat hmanh ah Jesuh nih rak ka uar u a ti bal lo. Jesuh nih timi cu na thinlung dihlak in rak ka daw u law na nunnak dihlak in rak ka zul u tiah a ti. Palinak, kik ah kik ṭung lo, lum ah lum ṭung lomi cu mi zeidah an si? Mitlamtling ka si lo tiin thiam ai coh i remh ai tim bal lo. Nannih teh nan si ve maw? Thawngṭha chimtu nih na chambaunak kha an sawh. Voikhat cu mino sinah khan. Thawngṭha ka chim, ka thawngṭha chimmi kha a fak ngaingai. Thawngṭha biatak kan chim tikah hin a caan caan ahcun nan theih duhmi nakin nan theih herhmi kha Bawipa nih a kan chimter tikah si bantukin a kha i dolh a har ngai. Le mah kha mino pakhat nih cun a dolh kho bak lo i ka sinah a rak rai a timi cu siasa lo nang teh na tling hlei ma ka ti. Cucu a hmaan taktak cu. Voi tampi cu sualnak ah kan tluk tikah hin kha sualnak kha sual ngaihchihnak in thlacamnak in rawl ulhnak in tei i timh loin sualnak tei loin sualnak teimi kan sinak cu ei ahohmanh pei kan tlamtling lo cu kan tluk awk kan si ko tiah kan i thiam cawhmi hi mi zeidah na si? Lum ah lum lo, kik ah kik lo. Pathian a hrampi he khan kan i hlat tuk caah hin si. Zeiruangah Jesuh Khrih he kan i naihniam taktak ahcun sualnak cu kan luat thlu lai lo na tein sualnak he cun kan i hawikomh ning cu aa dang hrimhrim lai. Pathian ka dawt ti ṭung i Pathian nih a huatmi sualnak huat ve lo kha a ngah lomi thil a si. Kik ah kik ṭung lo, lum ah lum ṭung lomi cu mi zeidah an si ti si ahcun kan pawngkam ah kan theih a herhmi si loin kan theih a duhmi a kan chimtu lawng sin um kan duh. Kannih cio zong keimah zong cu kaa tel ve. Voi tampi cu kan pawngkam ah hin aho he dah umṭi kan duh ti si ahcun kan sual tik zongah kan chambau tik zongah khan e a phung a si ko cu tiah kan i hnemhnak i kha a kan hnemtu sual chinchin ning in thazaang a kan petu he umṭi kan duh deuh. Na belte in kan sualnak a kan hmuhsaktu nai remh a hau hi tiah Pathian nih a thlahmi minung pawl biatak chimtu kan pawngkam ahcun kan umter siang hna lo, kan umter duh fawn hna lo. Nang zong hi na pawngkam hi na rak i ralring ding hi ka duh ngaingai. Na pawngkam ah hin na theih duhmi nakin nangmah na theih a herhmi an chim khotu minung pakhat tel cu rak ngei ve law, cu lo ahcun kik ah kik lo, lum ah lum lo ah na si peng ko lai. Kik ah kik lo, lum ah lum lo cu mi zeidah an si rih ti si ahcun a tlai tuk hnu lawngah a lung a fiangmi. Phundang chim si ahcun thawngṭha chim tik zongah lungkhong ngai i thinlung on hlei lo. Nain thongtlak hnu lawngah sizung phak i sizung sin i doctor nih a kha na nunnak a liam deng sang hi ti thawng theih lawng i a lungfim te hna hi kik ah kik lo, lum ah lum lo, a hrampi he ai hlatmi cu an si. Cu ṭhahnemnak kan ngeih ṭung lo. Cu ṭhahnemnak kan ngeih lo caah zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih nih zeidah a tuah lai? A ka in an chak hna lai tiah a ti. Cu zeidah a si? Jesuh nih a ka in a kan chak hna lai ti duhmi cu hell ah maw a kan thlak lai? Zumtu cu kannih The Grace Ministry nih hin biatak kan aupi bakmi cu zeidah a si? Pathian fa na si ahcun zeihmanh nih Pathian fa sinak an hnawhpiak kho ti lo. Zaangfahnak tein ka hnulei van ka zul ta hmanh u. Ka ṭhat bik lio caan ah Pathian fa ka si bantukin ka chiat bik lio caan zongah Pathian fa ka si ṭhiamṭhiam. A mak tuk si ko lo mei Pathian dawtnak cu. Cucaah cun a kain chak ti duhmi cu hell ah tlakter cu a si lai ka zum lo. Cun a kain chak hi zeidah a si ne? Bible chungah ka in chakmi tuanbia pakhat ka van chirhchanh tuah lai. Cucu Jonah tuanbia hi si. Pathian nih Jonah khan Nineveh khua va kal law an sualnak i ngaichih hna seh tiah va ti hna tiah a ti. Sihmanhsehlaw Nineveh cu Assyrian miphun an si i Assyrian miphun pawl cu Israel he ral bak an si. Le Jonah nih duh bak lo, a ngah lo te. Zei ruangah dah Jonah kha Nineveh khua ah thawngṭha chim a duh lo nan thei maw? An ka thah sual lai ti kha a ṭihmi si lo. Zeidah a rak ṭih ti si ahcun Jonah a ngan pali ah kan hmuhmi cu Nineveh khuami vialte hna nih Khrih thawngṭha, a Pathian thawngṭha kha an theih, Pathian bia an theih i an sualnak an i ngaichih i Pathian nih a ngaihthiam hna. Le Jonah nih a timi cu Bawipa, hi ruangah hin dakaw thawngṭha hi ka rak chim duh lo cu. Thawngṭha biatak hi ka rak chimh hna lai i an sualnak hi i ngaichih hna seh law na ngaihthiam hna lai ti ka rak theih hi le dakaw thawngṭha ka chim lo cu ti cu Jonah a sual khawh ning cu a ral pawl nih khan khamhnak co hna hlah seh ti kha a duh caah khamhnak an co sual lai ti a phan caah khan thawngṭha chim a duh bak lo. Zeitiang in dah thawngṭha chim a duh lo ti si ahcun tilawng ai cit, Pathian sinah zaam ai tim. Bawipa ṭhat ning cu kik ah kik ṭung lo, lum ah lum ṭung lo ti duhmi cu Bawipa he i hlat. Jonah zong Pathian a zaam, Pathian sin a zaam nain Pathian nih zeidah a tuah? Thlichia le tilet in Jonah kha a auh ṭhan. Kannih cio zong Bawipa nih awnem tein a kan auh lio ah hin kan lungthin kan on lo si ahcun a har thluahmah ko lai. Nan hi a harmi zong hi a dawtnak le a vel a ngan tuk caah hin si ko. Le Jonah kha tilawng ummi ai citmi vialte, tilawng ummi vialte, ngasiotu vialte hna kha an thinphang cang. Zeiruang dah an thinphan? Ngasiotu pawl cu zei bantuk thlichia le tilet a thomi tam tuk an hmuh cang lai. Na belte tuten thlichia le tilet a thawh ning cu a fak tuk tinak si lai cu an thinphannak cu kan thi dih lai. Jonah zei ruang dah mah hi cang ti Jonah nih a timi cu keimah ruangah a si ti. Sia cun zeidah kan tuah kun lai Jonah tiah an hal i Jonah nih zeidah a rak chim awk si? Tilawng hi mer u law Bawipa sinah kir ṭhan ning tiah rak ti ding a si. Nan Jonah cu si lo. Nineveh miphun pawl, Assyrian miphun pawl a huat tuk hna caah zeidah a duh deuh? Amah thih hmanh a duh deuh. Ai hngilh i cu hmanthlak cu zeidah a si? Pathian nih thlichia le tilet a thawhter ko na ai hngilh cu zei hmanthlak dah si? Kannih Laimi zumtu tampi cu thawngṭha hi voi tam tuk kan theih. Pathian kawhaunak kan theih ko na belte in ai hngilhmi phundang chim si ahcun thlarau in a zengmi zong kan tam tuk cang. Atu zong hi thawngṭha kan chim. Hi thawngṭha kan chim cuahmah lio ah khuadang a ruatmi zong ai hi thamna cu ka theih ciami a si ko ti hrawnghrang in i biataknak ngeih lo, thinlung on loin a zengmi zumtu kan tam tuk cang. Nan Jonah cu zeidah tuah? Kir Bawipa sinah kir ṭhan usih ti lo. Tilawng chung rak ka hlonh u. Thih hmanh ka duh deuh. Lai holh in cun ka van kheng kho deuh lai lo. Na Mirang holh in cun Jonah gave up on God. Jonah nih khan Pathian cungah khan a lungdong cikcek. Pathian caah nun a huam ti lo. Nan cu tluk in Jonah nih Pathian cung a lungdong ko na tein Pathian tu cu Jonah cungah a lungdong lo. Ti chungin an peih bakin ngapi Pathian nih auh ṭhan i ngapi paw chungah Jonah kha a khumh zeiruangah a nunnak kha khamh rih. Ngapi chung tu ah Jonah sualnak ai ngaichih i ngapi in Jonah cu chak a si. Cu ahcun chak timi hmanthlak kan hmuh. Jesuh Khrih nih kan chak hna lai a ti duhmi cu cu hmanthlak a si. Jesuh nih kan chak lai a ti duhmi cu next ah khan kan van rel ṭi tuah hna lai. Zaangfahnak tein van ka next piak hmanh law van rel ṭi tuah hna usih. Biathlam a ngan pathum relnak 18 in 20. Cucaah ruahnak kan cheuh duhmi cu keimah sinin sui thiang taktak kha caw law na rum lai. Cun nai thawmhnak ding le taklawng in na umnak ningzahnak khuhnak ding caah thilrang i cawk fawn. Cun na mit thuh awkah sii zong i cawk law cuticun khua na hmu kho lai. Ka dawtmi cu ka chimhhrin hna i dan ka tat tawn hna. Cucaah cun i biatak law na sualnak kha mertak hna. Ngai hmanh, innka ah ka dir i ka kingh. Ahohmanh an si ah ka aw a thei i innka a ka hunhmi cu a inn chungah ka lut lai i a sinah rawl ka dum lai i amah zong ka sinah a dum ve lai. Ka kaan ka chak hna lai ti duhmi cu riannak 19 ka si. Ka dawtmi cu ka chimhhrinh hna. Ka kaan ka chak hna lai ti duhmi cu okay, keimah he hlat na duh si ahcun rak ka hlat ko. Nan keimah he nai hlat ahcun keimah sinin lawmhnak kha na hmu ti lai lo. Keimah he umṭi a nuamh ning na teh lai lo i vawlei nih khan an hlen thluahmah lai. Vawlei sin a kal deuhdeuh, vawlei nuamhnak na co deuhdeuh, vawlei nuamhnak nih an hlen deuhdeuh lai. Na thlarau nun a sifak deuhdeuh lai. Kan chimhhrinh peng lai ti hi Kain chak ti duhmi cu si. Tuzan ah cu Pathian chimhhrinnak a tong cuahmahmi nan um tiah ka ruah. Ka u ka nau ziah atu hi Jesuh nih zeidah ti? Kik ah kik ṭung lo, lum ah lum ṭung lo, keimah he ai hlatmi na si zongah na inn ka hram ah ka ra lai i innka cu ka kingh ti. Bawipa ṭhat ning cu Jonah nih Bawipa a zamtak, Bawipa nih a fuh ṭhan. Jonah nih tilawng chung rak peih u law thi ko ning, Bawipa nih a khamh ṭhan. Jonah nih hnulei a merh, Bawipa nih a fuh ṭhan. Nang zong hi kum zeimawzat thlarau in a zengmi na si kho men. A luancia in na rak tuimi vialte kha a thlau cangmi zong nan si kho men. Nain Jesuh Khrih nih zeidah a ti? Kik ah kik ṭung lo, lum ah lum ṭung lo, keimah he ai hlatmi sinah ka va kal i an innka ka kingh e ti. On caan a si lo maw? Chimhrinnak fak tuk ah hin cun hmape a ngan tuk cang hi. Thaizing ah cun a fak chinchin lai. Hmai kum ah cun a fak chinchin lai. Atu hi i mer caan cu si. Atu hi Pathian vel chungah i khumh caan cu si. A luang in a luang, a liam in a liammi vel a ti duhmi cu an khamh hnu ah a fa na si lio ah hnulei nai mer tik zongah zeitik hmanh ah an au ṭhan pengtu Pathian a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeitluk hlat in na zam zongah an dawi zungzal tu Pathian a si. An dawt tuk ca hin harnak na tonmi zong hi rak ka philh hlah seh, keimah sinah i mer ṭhan seh, na ka herh hi tiah Bawipa nih theihter an duh ṭhannak cu a si. U le ka nau, nu le ka pa hna, Jesuh Khrih nih a tuah hin innka kingh ko ee. A luancia kum zeimawzat ah Bawipa sin na rak i pekmi vialte kha atu su khi zei kan ti lai tuanbia sawsawh a cangmi zong nan um men lai. Atu thlarau ro a car cuahmah mi kik ah kik lo lum ah lum lo Bawipa nih innka a king i zeidah tuah a duh na nangmah he rawl dum ṭi a duh nangmah he i hawikomh a duh he Bawipa he ai hawikomhmi cu a lum ah an lum midang caah si ṭha bik ah an cang. A kik ah an kik, midang ro a carmi tihal riamtertu ah kan cang. Ṭhahnem santlaimi ah kan cang. Kei cu van ah kai ko ṭung i kuttlong in kai ding cu a pham tuk tiah ka ruah. Van ah kai ko ṭung i kan kan hawile pawl ṭhithruai ve lo kha pam tuk tiah ka ruah. Bawipa, na khamhnak cotu lawng rak ka siter hlah. Na khamhnak nun taktak hi hi vawlei cungah Satan pennak a bittertu rak si ve ter ve ko. A luang in a liam in a liammi na vel chungah hin ka um i sihmanhsehlaw hi na vel hi sual tuahnak license si lo. Ka sualnak vialte ngaithiamtu vel cu a si. Ka sual ṭhan zongah a ka au zungzaltu vel a si. Hla zong ka ṭialmi pakhat zing fatin tein a thar lengmangmi zaangfahnak le vel le dawtnak a si. Kan naupa nih usai lo piaka zat lan he a ka suai tuk i tei ka duh ti le thla na cam bal maw ti ah voi thum ka cam i a voi li nak cu ka ningzak cang ti. Ya voi li nak cu na ningzak. Voi khat ka cam ka zoh ṭhan. Voi hnih ka cam ka zoh ṭhan. A voi li nak cun ka zoh ṭhan ko dingmi ka theih le ka cam ti lo. Na nih cio zong nan si men lai. Mah ruahnak kha ngei hlah. Bawipa sinah cam zungzal ko. Voi thong khat zong cam ko. Zeiruangah a vel le a zaangfahnak cu a liam in a liam a dong bal lomi si. A donghnak bik ah zoh hmanh u law damtertu nih mizaw a kan fuh. Mah te cu van piah u si law cun ka donghter ko lai maw piano kha zaangfahnak tein. Kan damnak si cu zeidah a si? Kan hrampi a simi Jesuh he i peh ṭhan. Hlat ti lo, neihniam tein um kha si. Nan cu neihniam tein um khawhnak ding caah kanmah nih va fuh ṭhan si loin amah tu nih a van kan fuh hmasa i kannih kan rian cu innka on kha si. Nu le ka pa, ku le ka nau hna, Pathian khamhnak hi van kainak ding ca lawng a si lo. Van kainak ding ca lawng ah hin khamhmi kan si hin cun a paam tuk lai. Vawlei ca hrimhrim ah hin vancung pennak nunnung ding in khamhmi kan si. Pathian vel hi sual teinak ca a si. Pathian vel hi a sunparnak ca nung ve ding. Bawipa ca ṭhahnem santlai ve ding kan si. Vawlei cung khuazakip ah thawngṭha naupi kholo hmanh ah na innchung khurkhar te ah Pathian pennak a luhter ve tu, Pathian sunparnak a luhtertu, Thiang Thlarau ṭhawnnak innchung khurkhar ter ah a luhtertu ding kan si. Kik ah kik lo, lum ah lum lo ding cu kan si ti lo. Cucaah cun tuzan caan ah ah siasa lo a thawngṭha keimah ca bak ah a si. Atu Bawipa nih ka thinlung innka a kingh ko a timi paohpaoh ah Bawipa kei cu lum bak ka duh ve cang, kik zong ka duh cang. Na pennak ca ṭhahnem santlai mi si ka duh ve cang a timi paohpaoh a hmai ah kan van ra hna lai i kan khup kan bil lai. Le khup kan bil hnu in ka hin siapa le te nih kan sia le te nih thla kan campiak hna lai i cu ti cung worship kan.